Ơi Yang hrơi, rŏng tŏm kâo pơ-ư pơ-ang. Ơi Yang blan, rŏng tŏm kâo bơni Khua Yang. Djŏp jing ih ƀơi rơngiao, Khua Adai kâo rĭm pơjing. Ơi Yang hrơi, rŏng tŏm kâo pơ-ư pơ-ang. Ơi Yang blan, rŏng tŏm kâo bơni Khua Yang. Djŏp pơjing pơdang hmua, Khua Adai kâo rĭm pơjing. Ơi Yang hrơi, rŏng tŏm kâo pơ-ư pơ-ang. Amăng djŏp ia, Khua Adai kâo rĭm pơjing. Ơi Yang hrơi, rŏng tŏm kâo pơ-ư pơ-ang. Ơi Yang blan, rŏng tŏm kâo bơni Khua Yang. Djŏp mơta ră mơnơ̆ng, Khua Adai kâo rĭm pơjing. Ơi Yang hrơi, rŏng tŏm kâo pơ-ư pơ-ang. Ơi Yang blan, rŏng tŏm kâo bơni Khua Yang. Bơni amăng hrơi, amăng blan, Khua Adai kâo rĭm pơjing. Ơi Yang hrơi, rŏng tŏm kâo pơ-ư pơ-ang. Ơi Yang blan, rŏng tŏm kâo bơni Khua Yang. Ơi Yang blan, rŏng tŏm bơni Khua Yang. Bruă hrih pơjing rơngit lŏn hăng ană mơnuih Khua Yang amăng tơlơi mơak rơnŭk rơnua. Mơ̆ng anŭn ană mơnuih dưi hơdip amăng tơlơi kiăng khăp Khua Yang, amăng tơlơi hơdip pơ dêh čar adai ƀơi lŏn tơnah anai, hrup hăng bruă jao nao rai lŏn adai hăng Khua Yang hăng ană mơnuih. Lơ̆m pơjing ană mơnuih, Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ ñu, hăng jao brơi tơlơi dưi pô wai djŏp mơta ră mơnơ̆ng ƀơi lŏn tơnah anai, hăng biă mă ñu dưi gưt hmư̆ ñu. Samơ̆ hmâo sa hrơi Êwa rơbat hyu sa čô amăng đang. Anŭn găn nao ƀơi kơyâo thâo anŏ hiam anŏ sat. Tŭ tơnŏ ñu hmư̆ arăng iâu ñu amăng tơlơi mơak kơkuh hăng jak ñu. Ơ ayŏng, yua hơget Khua Yang Adai ƀu brơi ƀing ta ƀơ̆ng boh thâo krăn anŏ hiam anŏ sat anai hă ayŏng? Ư, ư, yua kơ Khua Yang Adai kiăng hiam brơi kơ ƀing ta laih. Lăng boh anai hiam biă laih, tơdah ta ƀơ̆ng jơman biă laih ayŏng ih. Êwa, amăng đang ƀu kơƀah hơget boh troh hiam hăng jơman. Tui hluai ta ƀơ̆ng, lăng hơget boh anŭn. Lui bĕ ƀing ta nao ngui pơkŏn bĕ, anăm nao jĕ ôh ƀơ̆ng boh thâo anŏ hiam hăng anŏ sat anŭn. Ayŏng nao hlâo hŏ, kâo lăng kơ boh anai pơsat dơ̆ng, hăng kâo tui klon ih tơdơi. Čang hŏ, ayŏng nao tui hlâo hŏ. Ơ, ih nao tui hlâo bĕ. Ơ, ih hiam đơi, ih hiam đơi, ih hiam biă mă. Amăng abih lŏn adai, ih kiăng djă pioh nanao mơ̆ anŏ hiam ih anŭn. Ƀôdah ih kiăng hrup kar hăng Khua Yang Adai mơ̆? Ƀu dưi ôh. Kâo thâo yơh, yua kơ Khua Yang Adai ƀu brơi kơ ih ƀơ̆ng glaĭ. Êwa, ơ Êwa, ih rơun biă lah, Khua Yang Adai ƀu brơi ih ƀơ̆ng boh kŏm anai yua kơ Ñu huĭ kơ ih rơgơi tui hăng Ñu. Ih huĭ kâo ƀlŏr kơ ih hă? Hăng kâo ƀlŏr kơ ih hmâo yua hơget kơ kâo lĕ? Kâo kiăng kơ tơlơi hiam kơ bơnai gih đôč lah. Lui, lui bĕ, ƀu khĭn ôh, ih anăm plư kâo ôh, Khua Adai pơtăn kâo yơh. Lui, lui. Ƀơ̆ng bĕ, ƀơ̆ng bĕ, anai jơman biă lah, mih mih sam sam, ƀơ̆ng bĕ. Anŭn lah ih, boh anai lăng hiam biă lah, kâo ƀơ̆ng lăng sa boh, huai ôh dah ih. Ơ jơman biă lah, sam sam mih mih, djơ̆ ala laĭ. Ơ pĕ sa boh dơ̆ng brơi kơ ayŏng Adam ƀơ̆ng. Sui biă gơñu pơhiăp nao rai, tơlơi rơgơi thâo plư ala. Laih anŭn Êwa mưn phuč kơ pran ñu hăng yơr tơngan pĕ boh anŭn. Ơ Êwa, ih ngă hơget anŭn? Yua hơget ih pĕ boh anŭn? Huai ôh ayŏng ah, boh anai jơman biă lah, mih mih sam sam lah ayŏng ah. Ƀơ̆ng bĕ ayŏng, ƀơ̆ng bĕ, tơdah tui anŭn ta amra rơngiă pơ̆ng. Kŏng ngăn yôm, bưng dŭm kơnăl hăng Khua Yang ayŏng, ayŏng ah. Ƀu djơ̆ ta, jing abih yơh, hiư̆m thâo hmâo đang hiam dơ̆ng, hiư̆m thâo hmâo tơlơi khăp Khua Yang brơi kơ mơnuih dơ̆ng. Adam hơi, Êwa hơi, pơpă gih dŏ? Laih anŭn Khua Yang Adai pơkiaŏ đuaĭ kơ gơñu mơ̆ng đang anŭn amăng tơlơi hơning rơngot u uan. Adam, Êwa rơbat hyu sem ĕp, mơ̆n tơlơi soh sat hăng pơpă glaĭ kơ ƀing ană tơčô, gru nam ngâo nglañ anŭn. Wơ̆t glaĭ pơ sang Ama. Tuhan, čang kơ Khua rai, tơlơi pơdah tal klâo, čang kơ Pô Pơklaih. Ƀu nao bĕ, nao bĕ, dŏ bĕ kơ tơ̆ng, mă bruă bĕ. Ơ Khua, ơ Khua, yua hơget Ih ƀu krăp krăp tơdang tui anai? Yua hơget Ih ƀu nao Ih krăp krăp tơdang tui anai? Ơ Khua, rơkâo Ih pap brơi kơ gơmơi ană Ih anai. Ƀing gơmơi dŏ čang kơ Ih rai pơklaih kơ gơmơi. Ƀu ƀuh, ƀu ƀuh. Tơgŭ mă bĕ. Nao tañ bĕ. Hăng tơlơi kơnư̆ kơ hĕ kơčŏk, rơpa jơlan laih tơlơi tơnap tap Khua Yang Adai. Mă mơ̆ng anŭn ană Khua Yang Adai pơtô mơ̆n laĭ kơ dŭm bruă kơ tơlơi soh sat, kơ bruă hơngah lui mơ̆ng tơlơi kiăng khăp Khua Yang Adai. Gơñu amra mơ̆n tơma tơlăm tui anai. Abih tơlơi hơdip hăng djŏp mơta brơi kơ tañ abih nao pơ Khua Yang Adai soh. Yua kơ Khua Yang yơh Pô hmâo kơjưh abih, Ñu dưi pơklaih brơi kơ gơñu mơ̆ng lu tơlăm hăng gơñu sa thâo dŏ čang kơčŏk. Yơh nik tơngan năng nik pơ Khua rơkâo Pô Pơklaih. Tơlơi pơtô tal klâo. Bruă ră pơthâo kơ Amĭ Maria. Khua Adai yơh pô hmâo pran pơpă, hăng djă kơjăp kơ tơlơi kông kah. Mơ̆ng khul Israel pơtŏng glaĭ đah mơ̆ng kiă kriê kơ Yang Yêhôwa pơkŏn. Hăng djŏp kơ tơlơi sat mơ̆ng ană čar čai. Hloh kơ anŭn dơ̆ng, Khua gơ̆ song pơklaih tơlơi soh sat hăng tơlơi djai. Lơ̆m Ñu brơi Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô anŭn, Yêsu Khua kơ ană mơnuih mơyang. Hăng kiăng kơ pơprăp kơ tơlơi pơtŭm mŭt hrŏm lăng ñen nao pơ Betlehem. Khua Yang Adai hmâo ruah mă laih sa čô dra Israel, anăn ñu Maria, hăng jao brơi jing amĭ Pô Pơklaih. Amăng sang Maria glăk dŏ tŏ tơŭt iâu laĭ. Laih anŭn Yang Hiam rai pơthâo brơi kơ amĭ Maria. Prăp čơčuh dŏ hơdai hăng tơpă, prăp kơ djuai ania. Pô djă tơ̆ng lŏn mă ania. Tui kơ gơñu djă tơ̆ng samơ̆ ƀu hmâo abih pơčăm ôh. Maria ăt tơƀă ană mơ̆n. Bruă anŭn yua mơ̆ng Jua Adai amra rai ƀơi ñu. Hăng pran kơtrưh Pô Kơdlông amra tơui ƀơi Maria. Bruă anŭn yơh ngă brơi kơ Yôsep hơning ƀlŏr. Hơi, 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 hơi. Ƀing gih hmư̆ hă? Bruă Maria anŭn, pô ñu dŏ hră, samơ̆ ñu ngem ƀu thâo ñu ƀă ană hăng hlơi, pô hlơi ama ñu ih. Abơi pap đe kơ Yôsep ih, ñu thâo laih akă kơ bruă Maria kĕm. Ơ ayŏng Yôsep, bơni kơ ih, ih ñăt tơjăn mơ̆n, kâo hmâo ƀing ih biă dŏ pơ anai tơlơi. Mơak kơ ih hmâo. Ơ, bơni kơ ih yua kơ ih thâo tơña pla kâo. Yôsep pơmĭn amăng lăm. Yua hơget Maria ñu dŏ ñĕt amăng lăm, ngă hiư̆m pă kâo tui kol kơđi kơ gơñu. Ƀu dưi ôh ngă tui anŭn, Maria sa čô dra hiam tơpă biă. Kâo ăt lăng ñu dŏ pơ anai kâo đôč. Ƀu dưi pơmĭn sat kơ gơñu ôh, samơ̆ kâo dŏ suaih yua hơget ñu ră pơthâo hăng kâo hơmơi huĭ biă anai. Ơ Khua Yang, Khua Adai kâo, Pô tŭ kâo či kơnang hăng kâo či pai. Rơkâo Ih pap gum pơtô brơi kơ kâo anai. Kiăng ngă hiư̆m pă kơ tơlơi pơmĭn kâo, kiăng kơ thâo djơ̆ tui pran jua. Kâo kơ ƀing ta ngă hăng thâo ƀuh. Kâo kơ đơ hĭ tơña, kiăng kơ huăi hmư̆. Ƀôdah kiăng kơ ƀơ̆ng kơđi kơ Maria. Ơ Khua Yang Adai hơi, ră anai kâo či pơkloh soh hăng đuaĭ kơdŏp ataih pơ anih pơkŏn. Hơi Yôsep, hơi Yôsep, anăm huĭ ôh čih kơ Maria, yua kơ ƀă ană mơ̆ng Jua Adai, ñu Lơ̆m hơdưh Yôsep ngă tui kơ Yang Bơngăt pơtô brơi. Ñu čơkă kơ Maria. Ơ Khua Adai, jing bĕ kơ kâo tui hiăp Ih. Hơnăl kâo, Yêsu Khua tơkeng rai. Pơdah tal pă. Sa čih. Ơ ană plei pla, ơ ană plei pla Labon. Abih bang ană plei pla hmư̆ rơđah anai. Bruă mơ̆ng ơi pơtao iâu pơthưr. Abih čơđai tuh pơ pha, glaĭ bĕ plei ta pô. Čih anăn yap pô mơnuih, ơ ană plei pla, ană plei pla Labon. Hmư̆ bĕ. Glaĭ pơ Betlehem. Tơdah čơkă tuai hăng bruă tơkeng ƀơi Betlehem. Mơ̆ng bruă pơtô brơi pô ană Khua Yang Adai jing ană mơnuih, hăng mơ̆ng tơlơi mă bruă kơ tơlơi kiăng khăp sang anŏ mơyang. Hăng tui gưt kơ tơlơi amĭ amĭ tŭ mơak. Yôsep hăng Maria nao pơ Betlehem, pơtơi yua kơ tơlơi Ih hưn hă, mơ̆ng pơkiaŏ kơ hă? Ih čơkă ñu pơkŭn sa anŏ ta lĕ. Lui yă ñu, brơi kơ ñu mŭt bĕ. Gưt ôh, kâo laĭ gưt ôh, gưt ôh, mơ̆ yơh. Rơkâo dua gih pap mơñai hŏ, anih ƀing gơmơi abih yơh, pap mơñai hŏ. Bơni kơ ih hŏ, ơ Maria, ƀing ta nao pơtrŭn adih bĕ. Pơdơi tăng mlam anai, yua kơ anai, brơi kơ ƀing ta. Bruă pơthâo brơi kơ ƀing ƀai čư̆. Amăng mlam anŭn hmâo lu pô ƀai čư̆ dŏ ƀai čư̆ kơ ñu. Tŏ tơnŏ hmâo sa čô yang hiam dŏ dŏ jĕ ƀơi ñu hăng kơčưh kơang ƀuăn pơrơpang dŭm dar. Yang hiam pơhiăp hrŏm hăng ƀing ƀai čư̆. Yang hiam ră pơthâo ƀing pô wai triu tañ nao Ih pô pơmơi hăng pô pơđar, pô nao jua yang hăng pô nao Yêsu. Gơñu pơyơr hơmai čai ƀâo phu hiam klă. Čang rơmang bưng ai Khua Adai trŭn rai dŏ pơ plei ƀơi khul đaŏ ƀing ta. Đah mơ̆ ƀing ta thâo hơdip amăng pran hăng bruă mă ƀing ta pơhmư̆ brơi amăng tơlơi pơhiăp. Đah nao pơhmư̆ brơi amăng gru hơdip hiam. Laih dơ̆ng anăm hmâo yua amăng tơlơi iâu laĭ brơi kơ amăng bruă ngă. Nao pơhmư̆ brơi. Kar hăng Amai Teresa mơguai Yêsu. Gru hiam anai pơtô brơi kơ ƀing ta hmâo pran jua kiăng khăp. Gum djru amăng hrơi mông mă bruă. Đah hmâo gum gôp čuh čir gơnam tam. Răk kăk rơkâo mơ̆ng Pô Ama Pô Mơyang. Brơi anăn Ih pô pơtruh brơi rơnŭk Ih git gai ƀơi lŏn tơnah. Tui gah kơ glông. Anŭn tŭ ta anai rơkâo abih bang ƀing khul đaŏ ƀing ta tŏ tơgŭ mŭt hrŏm adoh tơlơi adoh rơnŭk rơnua rơngai mơak. Đah mơ̆ mŭt hrŏm iâu laĭ brơi kơ bruă ngă na, ngă na pơhmư̆ brơi. Pơjing tơlơi mơak klă ƀơi lŏn ia Việt Nam khăp ƀu eng ƀing ta. Tŏ tui anai rơkâo Ama ƀơi lăng khul đaŏ plei Kli ƀing ta, amra rai pơhiăp ƀing ta, kiăng kơ pơthâo brơi ƀing ta hŏ. Bơni kơ khul čơđai ngă seng. Kơpha kơ ƀing ta pơƀuh glaĭ bruă Khua Yang Adai pơklaih kơ mơnuih mơnam. Ta bơni kơ khul čơđai. Abih bang ƀing ta pă tơngan hơwơ̆t dơ̆ng. Ƀơi lŭt amăng mông anai ta tơgŭ ư ang kơ Khua Yang Adai, bơni kơ Ama khăp ta. Bơni, bơni kơ Khua Adai. Pô Ama Khua ƀing ta. Bơni, bơni kơ Khua Adai. Kiăng ta jing ană Ñu. Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Rơkâo Khua Yang Adai Pô krư̆ đut la, Pô Ama, Ană hăng Jua Adai pơpŭ hiam brơi kơ ƀing gih. Ta pơdơi pơsĕt hă, hrup păn mông, ta pơphun hơduah. Ta pơdơi 10 mơnit, 10 mơnit hă. Ta pơphun hơduah. Tŭ ta anai hlơi ƀing ta kiăng nao pơpă ta nao. 20 mơnit ƀing ta mŭt ƀăng sang, jơnum hŏ ƀing ta pơprăp hơduah. Ơi, klă.